Jeremiah 29 a me 15 le ruk hrawng sila zeihmanh kha ka bei lo. Rak zoh te u. Khuapi a ṭhatnak hnga ding caah thla cam u. Zeitintiah hi khua a ṭhat ahcun nanmah zong an ṭhat chih ve hna lai. Hallelujah! Mah hi bia hi nihin ni hi vialte sinah hin kanmah pumpak thlacam caan si ti lo. Khua le ram ca thlacam caan a si cang i hi tluk in nan inn nan lo nan van kal tak in nan rian lakah thlacam ni nan hman khawhmi hi Bawipa bia ning te a si. Hi ti hin Hakha hi thla khua le ram ca thla rak a cam selaw hi huah zong hi kan huat hnga lo dah. Khuachung lei le ka dangka dang a rawkmi vialte la kakmi la cimmi hna zoh tikah kan thlacam ning hi nihin bantuk hin lungfunnak khuaram ca hin nan cam ko lai nain a cam lomi kan rak tam deuh. Cucaah cun Nehemiah a ngan pakhat a hme paruk ahcun hi ti Jerusalem a rawhmi hi cu ee keimah le ka pa innchungkhar kan sual ruangah a si ti. Hallelujah. Ngaingai ahcun kanmah cio hi dawh khua le ram ca thlacam lo in kan bu ca le kanmah ca le kan fale ca le ramdang ummi kong lawng a thla kan cam le thaithawh zanriah kong lawng te thla kan cam. Sihmanhsehlaw Nehemiah nih cun Ahaz siangpahrang kut tangah bawi ngan bik a ṭuan ve ko nain a ṭah thluahmahmi Jerusalem a borawh thluahmah tikah cun midai mi zeihmanh puh hna lo. Keimah le ka pa innchungkhar ruangah a si ee ti. Thlarau fale vialte hna, nihin ni caan ah hi thil kan tonmi vialte hi kan thazaang a cang selaw, harnak kan tonmi vialte, a rawk a ralmi vialte hna zong kha nihin ni ah kan ngaihchiatpi hna, thla nan campiak cio hna. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah hin Hosea ngan pahnih a me pahra khan cun harnak horkuang thukpi kan phakmi hi ruahchannak thluachuah in ka hram a si. Hallelujah! Hallelujah! Tlang kha cheu in choi viar hmanh seh, rili tilet kha tho na awn cuk mak hmanh seh, na thinphang hlah ti. Hallelujah! Hallelujah! Tar cu umnak ka hngal ti lo i sapa tet kha hong ra tuah. Ka sin i a rami Pathian bia Baibal ah um ko, a zawn mit ka kawl piak ko. Hallelujah! Zeidah kan thinphan? Cucaah cun nihin ni ah khan Baibal ka van kau i Salm 48 thlacam bu ka kau. Ka mit kai chim mit ka van kau tikah zeitintiah Bawipa nih khuapi cu a ven lai i him tein a chiah lai ti. Hallelujah! Hallelujah! A rawk cangmi cu ai rawk si te. Hi zong hi ai rawkmi hi Bawipa nih zeitindah ti? Phungthluk a ngan pakul le me 30 zoh hmanh. Pathian nih a mi hna sersiam a duh ahcun harnak a tonter ta tawn. Hallelujah! Thang leng vialte hi hinak hin an ṭha deuh te ko lai. Pathian nih a min hna hrawh a kan tim lo, ser a kan tim tu si. Cucaah cun kan rawhmi vialte, kan inn kan lo rawhmi hna hi vanchiat a chia hlah u. Rom ngan pariat a hme 28 ahcun Pathian nih a mi hna thimmi hna chan cungah tlungmi hi an ca ṭha ding tu si ti. Cucaah a rawkmi vialte ca zong ah thla cam nan lungrawk hlah u. Vawlei tlaihchan awk a tlak lo ti tu kha thei u selaw. Inn ṭha hna van nei deuh hin kan i uah. Tangka tam deuh kan neih le kan i uah. Kan reng a san deuh ko le kan i uah. Sifak te a rum thar le bang hi chawnh awk an ṭha ti lo. In thla an cam i an sawhnak an mertak ahcun van in ka van theih hna lai i an ram hi keimah nih ka damter lai ti. Hallelujah! Committee nan damter lai lo. Vanchi chaw zong na damter lai lo. Hakha a damtermi a kapmi vialte le mi thinlung a zawmi vialte hi Pathian nih keimah tu nih ka damter hna lai. Te hna misual dah hmanh aw ua te hna cuai deu hman te hna latsai te hna ziknawh te hna rian sok zong ah tang tang in tang ka pek hau cang min thut zong ah ting hnih hau cang lakha pinah kan ram a rawk tuk cu mah lawng. lawng si lo, nangmah le keimah kan bau ve nak zong hi aw. Samuel pakhatnak a ngan 12, a hme 23 khi zoh hmanh. Thlacam lo i ka um ruangah Pathian nih misual ah ka chiah ding ka duh lo ti. Thlarau fale thlacam lo hi sual si. Cucaah cun ka dawt le hna, nan patar nih nihin ah cah kan duh ve mi hna cu nan lungthum u. Mi sualnak hmu hlah, nangmah chambaunak kha hmu. Nangmah tlinlonak kha hmu. Cu tik te i ka mi hna nih an thinlung an ṭhumhmi thil ṭhalo an tuahmi vialte kha an mertak i ka mithmai van ka kawl ṭhan i keimah lei hoi in thla an cam ahcun ka chim cang kha chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih hme hi van khin ka vun theih lai i keimah nih an ram cu ka damter lai. Bawipa nih thluachuah.